Muhammad. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal 'izzatu lillahi war rasulin. Allahumma ghnina bihalalin haram wa amsiwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya wid ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa tammi lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya taqullah. Faqad fazal muttaqun wa ta'alaina hikmataka wa ansur alaina min hazaindika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuqu ya Allah. Bismillah masyaallah la yasrifu su ya Allah. Bismillah masyaallah man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhammanin dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita, sambung bab kitab Sunnatullah. Hari ini maghrib ni saya tujukan terus pada online untuk surau Ar-Raihan Bandar Teknologi. Mohon sahabat-sahabat share sambil kita baca Al-Fatihah, insyaAllah. Mohon share Ar-Raihan, insyaAllah. Sambil-sambil kita baca Fatihah, kita share dulu. Ar-Raihan, mohon share grup Raihan, sahabat-sahabat Ar-Raihan, insyaAllah mohon share. Tuan Syabana di Singapura, Tuan Lufti, Tuan Haji Zul, insyaAllah sama-sama share. Siapa yang status pun boleh share, insyaAllah. Boleh share berstatus. Okey. Kita teruskan dengan bab baru, bab nombor 15, bab nombor 17, insya-Allah. Sunnatullah, bab nombor 17, siapa yang berhijrah, ya, siapa yang berhijrah insya-Allah pasti akan mendapat kebaikan yang banyak, insya-Allah. Saya masih share lagi dengan sahabat-sahabat yang lain, insya-Allah. Okey, siapa yang berhijrah pasti akan mendapat kebaikan yang banyak. Sunnatullah yang ke-17 daripada kitab Sunnatullah karangan Dr. H. Mustafa Umar, insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Muqaddimahnya kita tengok, insya-Allah. Sebelumnya kita ini telah membahas tentang siapa yang beriman dan beramal soleh pasti akan beruntung. Ya, siapa yang beriman, sebelum ni pagi tadi subuh kita share, siapa yang beriman dan beramal soleh pasti akan beruntung. Selanjutnya kita akan membahaskan satu lagi sunnatullah yang tidak lepas dari keimanan juga, iaitu berkaitan dengan berhijrah. Berhijrah yang kita maksudkan di sini adalah berpindah dari suatu tempat ke satu tempat yang lain dengan tujuan memelihara keimanan dan memperjuangkannya, insya-Allah. Di sini kita terlebih dahulu ingin membuktikan kebenaran sunnatullah yang kita bahas ini melalui kisah masa lalu. Kerana jika sesuatu itu adalah sunnatullah, berarti perkara tersebut telah pernah terjadi sejak masa dahulu. Sebagaimana kita akan berulang, ia akan berulang pada masa sekarang dan pada masa yang akan datang. Kita ambil kisah para sahabat yang berhijrah bersama Rasulullah SAW sebagai bukti mereka berpindah meninggalkan kota Makkah dan menetap di Madinah. Mereka disebut sebagai kaum muhajirin. Ini sahabat bersama Rasulullah SAW. Hijrah yang pertama zaman Nabi Muhammad SAW. Sungguh berat perjuangan mereka.
Mereka tidak hanya sekadar meninggalkan bumi Mekah sahaja, akan tetapi mereka juga meninggalkan anggota keluarga mereka yang dicintai, meninggalkan harta benda yang telah lama dikumpulkan, menuju tempat yang sangat asing, tempat berbekal tanpa berbekal apa-apa. Hijrah yang hebat. Ya. Bagaimana dengan sahabat? Meninggalkan anggota keluarga. Bukan hijrah semua. Keluarga ditinggalkan. Keluarga yang disayangi, keluarga yang tak pernah ditinggalkan walau dicintai. Hebat. Meninggalkan harta benda yang telah lama dikumpulkan. Harta bergondong-gondong sejak zaman dahulu lagi. Sejak zaman sebelum Rasulullah lagi. Akhirnya zaman Rasulullah mereka berhijrah, tinggalkan harta benda mereka. Kemudian menuju tempat yang sangat asing tanpa berbekalkan apa-apa. Pergi ke Madinah, tempat yang asing daripada Mekah. Terlalu asing. Akhirnya tidak ada bekal apa-apa di bumi Allah, di bumi baru Al-Madinah. Mereka menjadi orang-orang fakir yang tidak memiliki apa-apa. Allah berfirman tentang mereka ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lil fuqara'i muhajirin allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan minallah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasuluhu ulaika humus shadiqun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Hashr ayat 8. Ya. Tengok artinya, juga bagi para fuqara yang berhijrah, yang diusir dari kampung halaman dan dari harta benda mereka, yakni kerana mencari kurniaan dari Allah dan keredaan Allah, dan mereka menolong Allah dan Rasulnya, mereka itulah orang-orang yang benar. Surah Al-Hashr ayat 8. Ni menceritakan bab orang yang berhijrah, para fuqara bersama Rasulullah SAW. Mencari apa? Mencari kurniaan Allah Ta'ala, mencari keredaan Allah Ta'ala. Tu hijrah yang utama. Namun mereka tidak sedikit pun merasa rugi apabila menyesal, apalagi nak menyesal, kerana berhijrah adalah salah satu cara yang mesti mereka tempuh untuk membuktikan kebenaran iman mereka, iman yang di hati. Seperti yang dijelaskan dalam ayat di atas, yang mereka cari adalah kurniaan dan keredaan Allah Subhanahu wa taala, bukan kehendak diri dan hawa nafsu duniawi. Dengan berhijrah itu, tampaklah mereka sebagai orang-orang yang jujur dalam beriman. Bagi mereka semua itu yang lebih berharga dari segalanya. Lalu apakah bentuk kebaikan yang mereka dapatkan dari berhijrah tersebut? Di antara bentuk kebaikan yang paling berharga yang mereka dapatkan adalah Allah melembutkan hati penduduk Madinah untuk membantu mereka dengan penuh keikhlasan. Tidak hanya membantu dari sisi harta benda saja, akan tetapi juga membantu dari sisi keimanan dengan turut serta berjuang dan berjihad ke medan perang. Hebatnya Allah lembutkan hati orang Madinah, sambil dikuatkan imannya, membantu bab keimanan penuh dengan keikhlasan, apalagi dengan bantu dengan harta benda. Akhirnya membantu dengan bab berjuang untuk berjihad ke medan perang. Bahkan mereka lebih mengutamakan kaum muhajirin daripada diri mereka sendiri. Sungguh ini adalah salah satu dari kebaikan yang paling berharga waktu sahabat dan Rasulullah SAW berhijrah. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallazina tabawwa'ul darra wal iman min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim wa la yajiduna fi sudurihim
hajatan mimma utu wa yu'siruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah wa man yuqasuha nafsihi faulaika humul muflihun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Hashr ayat 9. Artinya, dan orang-orang yang telah menempati kota Madinah dan telah beriman, yakni Ansar, sebelum kedatangan mereka Muhajirin, mereka menyintai orang yang berhijrah kepada mereka, dan mereka tiada menaruh keinginan dalam hati mereka terhadap apa-apa yang diberikan kepada mereka, yakni orang Muhajirin. Mereka mengutamakan orang-orang Muhajirin atas diri mereka sendiri, sekalipun mereka memerlukan apa yang mereka berikan itu. Siapa yang dipelihara dari kekikiran dirinya, mereka itulah orang-orang yang beruntung. Allah, dan dilembutkannya hati orang-orang Madinah. Ya, hebatnya meraihkan Rasulullah SAW bersama Muhajirin. Ya, menempatkan orang-orang yang menempati kota Madinah ini telah beriman, iaitu golongan yang dipanggil Ansar, yang ke sana dipanggil Muhajirin. Mereka menyintai orang yang berhijrah kepada mereka. Sayangnya mereka pada orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah bersama Rasulullah SAW. Mereka tidak menaruh keinginan dalam hati mereka terhadap apa-apa yang diberikan kepada mereka. Maksudnya apa? Apa yang mereka beri, mereka langsung tak ada. Dia reda, dia kurbankan terus apa yang mereka ada, diberikan kepada kaum Muhajirin. Mereka mengutamakan orang-orang Muhajirin dari diri mereka sendiri. Allah dilebihkan daripada keluarganya, lebihkan pada orang Muhajirin, orang Mekah yang bersama Rasulullah. Disayang sangat. Ya, lebih pada diri dia sendiri. Kemudian sekalipun mereka memerlukan apa yang mereka beri, keperluan, ya, sampai ke tahap boleh bagi isteri-isteri dia, diberinya sebagai hubungan silaturahim. Siapa yang dipelihara dari kekikiran dirinya, mereka itulah orang-orang yang untung. Diingatkan dalam Quran ni, ayat ini mengingatkan kita siapa yang pelihara daripada kekikiran. Kekikiran ni apa? Kekikiran ni ialah bakhil, kikir, bahasa lama kikir, kedekut yang amat sangat. Siapa yang dapat pelihara daripada perangai haji bakhil, perangai kikir, hebatnya dipanggil mereka itulah orang-orang yang beruntung. Kaya macam mana pun, tapi kalau perangai bakhil, kedekut nak mampus, ataupun dipanggil kikir bahasa lama, ya, memang hebat. Ya, memang hebat. Siapa dapat pelihara diri daripada perangai itu, untungnya terlalu hebat. Dan di samping itu, kebaikan yang tidak putus-putus mereka terima sampai hari ini ialah mereka tetap didoakan oleh orang-orang beriman yang datang kemudian sampai hari kiamat tiba. Golongan tersebut dah mati dah. Tapi golongan yang kemudian yang datang sampai daripada luar negeri, sampai kita pun sampai di Madinah, kita terus mendoakan mereka. Untung tak mereka? Untung yang hebat. Pasal apa? Tak berhenti bab doa untuk mereka. Masih terus didoakan sampailah zaman sekarang kita ni. Bila kita umrah, bila kita haji, bila ziarah ke sana, kita terus mendoakan orang-orang Madinah, apalagi orang Ansar, apalagi yang mati syahid. Semuanya kita pastikan kita berdoa. Zaman generasi kita dan juga generasi yang akan datang sampai kemungkinan insya-Allah sampai hari kiamat. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wallazina ja'u min ba'dihim yaqulu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Sadaqallahul azim. Surah Al-Hashr ayat 10.
Artinya, dan orang-orang yang datang sesudah mereka, yakni Muhajirin dan Ansar, mereka berdoa, ya Tuhan kami, beri ampunlah kami dan saudara-saudara kami yang telah beriman lebih dahulu daripada kami. Janganlah Engkau membiarkan kedengkian dalam hati kami terhadap orang-orang yang beriman. Ya Tuhan kami, sesungguhnya Engkau Maha Penyantun lagi Maha Penyayang. Ni doa pun Allah ajar, tuan-tuan, sayangnya Allah Ta'ala kepada kita. Tu kadang-kadang kita ni tak perasan. Bab doa ni penting. Saya catatkan tadi daripada My Quran Time, ya. Ada bab My Quran Time ni saya catatkan bab doa yang sepatutnya kita amalkan, ya. Adab-adab berdoa, surah Al-A'raf tadi, ya. Ramai yang share. Ada 6 salah satu doa surah Al-A'raf ayat 55 atau 54 tak silap saya, ya. Adab berdoa telah diajarkan, ada dalam surah Al-A'raf. Kadang-kadang kita tak perasan berdoa ni pun perlukan adab, ya. Saya sharekan ini adab berdoa, kata ustaz, antara Ustaz Fazrul dengan sahabat panel tadi semua, dicatatkan oleh sahabat-sahabat. Ada 6 adab berdoa. Yang pertama, ya, kata ustaz, ingatan kita yang lemah ni, ya. Pertama, hadirkan jiwa yang kurang. Kita terlalu banyak yang kurang. Kita dari kalangan yang jahil. Kita terlalu lemah. Bila waktu berdoa tu, rasa rendah diri pastikan kita ada. Jangan langsung tak ada rendah diri. Kemudian yang kedua, ada bab kerisauan, ya. Ada bab kerisauan, ya. Adakah Allah sudi terima doa kita ataupun tidak? Masa doa tu risau kita, ya. Bimbang kita, Allah tak terima doa kita. Yang ketiga, tidak memohon hingga melampau-lampau berlebih-lebihan. Jangan kita minta melampaui batas. Gunalah bahasa yang sesuai, yang lembut. Tu pastikan ada, ya. Jadikan salah satu adab kita waktu berdoa, tidak memohon yang melampau. Mohon tidak, doa yang tidak-tidak, ya. Biar berpatutan lah, memadai apa yang kita nak, ya. Kemudian guna bahasa yang terbaik. Pasal apa? Kita berdoa bukan dengan orang, kita berdoa terus kepada Allah. Sebab tu yang keempat, waktu berdoa rendahkan suara. Allah Maha Agung, Maha mendengar. Kenapa nak tinggi-tinggikan suara? Kenapa nak terjerit-jerit? Yang kita doakan, yang kita minta doa tu Maha mendengar, Maha melihat, ya? Maha mendengar dan Maha melihat, Maha mengetahui. Kita bisik dalam hati ni, kita berkata dalam hati pun didengar. Kenapa kita nak garang sangat, nak tinggi-tinggi suara? Yang kelima, bila berdoa jangan buat maksiat. Elakkan makan benda-benda yang haram. Jaga perangai, jaga adab sopan, jaga tingkah laku, jauhi yang tidak baik. Bila berdoa ni, pastikan kita jangan buat maksiat. Jangan tengah buat maksiat kita masih lagi berdoa. Tu. Mohon ampun kepada Allah Ta'ala, tapi masih lagi minum arak. Tidak tutup aurat lagi. Masih lagi bermaksiat dan macam-macam lagi. Sebab tu waktu berdoa, pastikan kita tidak makan benda-benda yang haram. Jaga perangai, jaga adab sopan kita. Jaga tingkah laku, jauhi yang tidak baik. Dan yang keenam, bila berdoa, rasa tamak, ya, jaga. Mohon doa di akhirat kita boleh lebih dari apa yang kita minta di dunia, dari apa yang Allah anugerahkan di dunia. Minta, ya, minta dengan yang lebih pada di waktu akhirat besok. Minta lebih waktu akhirat. Saya tengok ada lagi tambahan, ya. Saya ulang balik. Yang pertama,
merendah diri daripada Allah. Kedua, ada risau bimbang dalam diri. Ketiga, tidak melampau bahasa yang sesuai kita gunakan. Yang keempat, merendah suara atau lemah lembut. Yang kelima, jangan melakukan kerosakan ataupun maksiat lepas doa. Dan yang keenam, takutlah kepada Allah. Ada rasa tamak nak Allah makbulkan doa. Ya, sebab kita nak lebihkan besok pada Allah SWT. Tu antara sepatutnya kita tengok. Tu yang bila kita mengaji Al-Quran, ya, jangan tak ada adab waktu kita berdoa. Sebab tu Allah, dalam satu ayat tu, orang yang zalim, antara orang yang zalim tu orang yang dilaknat Allah Ta'ala. Ayat 49. Tu antaranya. Cuba renung, malam ni ada lagi ulangan, bab detail dia tentang Al-A'raf. Balik pada kita tadi, waktu bab doa, inilah sekadar mukadimah yang tadi tu, ayat Al-Hasy ayat 10. Allah Maha Penyayang. Sesungguhnya Allah tu Maha Penyayang. Pengertian sunnatullah ini, apakah makna berhijrah? Apa pula kebaikan-kebaikan dari berhijrah? Inilah yang akan kita bincangkan dalam pengertian sunnatullah ini. Dari sisi bahasa, kata berhijrah ini, kata berhijrah ini bermaksud diambil daripada perkataan bahasa Arab, iaitu dari kata hajara yahjuru. Hajara yahjuru maknanya meninggalkan atau berpaling dari sesuatu. Kata ini digunakan untuk menjelaskan tempat, seperti firman Allah Ta'ala yang bermaksud surah Al-Imran ayat 195. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udi'u amala 'amilin minkum min zakarin aw unsa ba'dukum min ba'di fallazina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa uzun fi sabili wa qatalu wa kutilu la ukaffiranna anhum sayyiatihim wa la udkhilannahum jannatin tajri min tahtihal anhar sawaban min indillah wallahin indahu husnus sawab. Husnus sawab. Sadaqallahul azim. Surah Al-Imran ayat 195 menceritakan bab hijrah. Maka Tuhan mereka memperkenankan permohonannya, iaitu dengan berfirman, sesungguhnya aku tidak menyia-nyiakan amal-amal orang-orang yang beramal di antara kamu, baik lelaki ataupun perempuan, kerana sebahagian kamu adalah turunan dari sebahagian yang lain. Maka orang-orang yang berhijrah, yang diusir dari kampung halamannya, yang disakiti pada jalanku, yang berperang dan yang dibunuh, pastilah akan kuhapuskan kesalahan-kesalahan mereka, dan pastilah aku masukkan mereka ke dalam syurga yang mengalir sungai-sungai di bawahnya sebagai pahala di sisi Allah, dan Allah pada sisinya pahala yang baik. Surah Al-Imran ayat 195. Maksudnya bila orang berbuat baik, tak kira, sebenarnya Allah tidak menyia-nyiakan amal orang yang beramal antara kita, lelaki ataupun perempuan, kerana sebahagian kita ni adalah turunan bahagian yang lain. Orang-orang yang berhijrah, yang diusir, bila dah berhijrah ada yang diusir sekali dari kampung halamannya, yang disakiti pada jalanku. Maksudnya orang yang dihina, orang yang disakitkan hati dia. Pasal apa? Dia berhijrah ke jalan Allah. Kesalahan-kesalahan mereka, dan pastilah aku masukkan mereka dalam syurga. Allah balas balik dalam syurga. Pasal apa? Hijrahnya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Pahala yang hebat Allah sediakan. Dan kata hijrah juga digunakan sebagai penjelasan terhadap sikap dan perbuatan. Hijrah bukan berpindah saja. Sikap dan perbuatan itu terus diselenggarakan dalam perkataan hijrah. Tu.
Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi takhazu hadzal qur'ana mahjura. Maksudnya, berkatalah Rasul, ya Tuhanku, sesungguhnya kaumku menjadikan Al-Quran itu suatu yang ditinggalkan. Surah Al-Furqan ayat 30. Jadi kata berhijrah bisa berarti berpindahan dari suatu tempat ke tempat yang lain, atau perpindahan dari satu sikap kepada satu sikap yang lain. Namun yang lebih kita tekankan dalam perbahasan ini adalah berhijrah dari satu tempat ke tempat yang lain. Kerana itulah makna awal yang menjadi tujuan pada awal dakwah Islam. Meskipun makna tersebut kurang menjadi tujuan setelah Islam berhasil menguasai dunia. Asalnya hijrah tu nak memindahkan, nak mengembangkan Islam. Bila Islam dah berkembang satu dunia, hilang bab hijrah perpindahan. Berhijrah daripada satu negeri ke negeri yang lama, yang telah lama didiami, dan negeri yang baru ditempati merupakan satu perkara yang cukup berat. Apalagi seperti yang pernah dialami oleh para sahabat dahulu. Rumah yang telah dibangunkan mesti ditinggalkan. Demikian juga dengan kebun, perniagaan dan sebagainya. Sedangkan di tempat yang baru belum bisa tentu, belum tahu lagi mendapatkannya kembali. Jika dilihat dari pandangan keduniaan semata-mata tanpa keimanan, maka seorang akan merasa rugi jika turut berhijrah. Namun Allah membantah pandangan yang tersebut dalam firman-Nya, "Wa man yuhajir fi sabilillah yajidu fil ardi muragaman katsiran wa sa'ah wa man yakhruju min baitihi muhajiran ila Allah wa rusulihi summa yudrikhu mauta faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah wa kana Allaha ghafurur rahim." Sadaqallahul azim. Surah An-Nisa ayat 100. Artinya, barang siapa yang berhijrah ke jalan Allah, nescaya mereka mendapati bumi ataupun di muka bumi ini tempat hijrah yang luas dan rezeki yang banyak. Yakinkan kita. Barang siapa keluar dari rumahnya dengan maksud berhijrah kepada Allah dan Rasul-Nya, kemudian kematiannya menimpanya, yakni sebelum sampai ke tempat yang ditujui, maka sungguh telah tetap pahalanya di sisi Allah. Dan adalah Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini dalil Surah An-Nisa ayat 100. Ingatkan balik, barang siapa berhijrah di jalan Allah, nescaya mereka dapat buka bumi ini tempat hijrah yang luas dan rezeki yang banyak. Jangan bimbang, mana tempat pun ada rezeki yang Allah beri. Tak kira hijrah ke mana, ada saja rezeki dia. Kemudian barang siapa keluar dari rumahnya dengan maksud berhijrah kepada Allah dan Rasul-Nya, kemudian mati menimpanya, iaitu maut menimpanya sebelum sampai tempat yang dituju, maka sungguh telah tetap pahalanya di sisi Allah. Tak sampai lagi tempat tujuannya, dia nak hijrah ke satu tempat, niat nak Allah Subhanahu Wa Taala, kerana Allah Taala, kerana Rasulullah. Tak sampai pun destinasinya, Allah tetap bagi pahala yang awal-awal lagi, pahala yang sebenarnya. Walaupun tak sampai jalan ke sana, pahala terus dibagi penuh. Hebatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Mengapa merasa rugi? Bukankah yang mengatur alam ini adalah Allah, termasuk perkara rezeki, harta benda dunia? Mengapa merasa rugi lagi? Yang mesti dilakukan hanyalah berusaha dan hidup di dunia ini bukan semata-mata untuk mencari dan menumpuk harta benda dunia saja. Lebih dari itu adalah untuk mendapatkan keredaan Allah, kerana sesungguhnya hidup di dunia ini adalah sebagai ujian, iaitu untuk melihat siapakah di antara manusia yang beriman, siapakah yang tidak beriman,
Seandainya ditakdirkan miskin atau meninggal dunia kerana berhijrah, maka jangan disangka telah merugikan. Kerana setiap perkara yang dilalui ditujukan untuk menunjukkan dan memperjuangkan keimanan, maka pasti akan dihitung dan dibalas dengan kebaikan yang besar seperti yang disebutkan di akhir ayat di atas tadi. Ni jangan kita bimbang, ya, apa yang kita rancangkan, apa yang dirancangkan Allah Ta'ala, kita jangan bimbang. Jadi sekali lagi dikatakan bahawa orang yang memandang dengan keimanan tidak akan pernah rasa rugi dalam berhijrah, kerana mereka berhijrah bukan untuk mencari harta benda. Mereka berhijrah untuk mengharapkan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ada kalanya rahmat itu diperolehi dengan usaha yang mudah, akan tetapi ada kalanya dengan ujian yang berat dan cubaan yang dahsyat seperti berhijrah. Allah berfirman, Innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wajahadu fi sabilillah ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Sadaqallahul azim. Surah Al-Baqarah ayat 218. Ayat 218 yang bermaksud, sesungguhnya orang-orang yang beriman, orang-orang yang berhijrah dan berjihad ke jalan Allah, mereka itu mengharapkan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Tuh, diingatkan kita, ya, orang yang berhijrah yang berhijrah dan berjihad ke jalan Allah Ta'ala ialah mereka yang mengharapkan rahmat. Rahmat ni apa? Kasih sayang Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Namun sesuatu yang pasti adalah bahawa siapa yang berhijrah pasti akan mendapatkan kebaikan yang banyak. Tajuk kita punya malam ni. Apakah di dunia maupun akhirat kelak hanya saja bentuknya yang mungkin berbeza-beza antara satu dengan lainnya. Ya, itu bezanya dengan lain mungkin berbeza-beza. Berikut ini di antara kebaikan-kebaikan yang diperolehi dengan berhijrah, disenaraikan kebaikan berhijrah. Pertama, mendapatkan darjat yang tinggi dan termasuk ke dalam golongan orang-orang yang beruntung. Itu kelebihan berhijrah. Darjatnya berbeza dengan darjat orang lain di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dalilnya Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, allazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah bi amwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan indallah wa ulaika humul faizun. Sadaqallahul azim. Surah At-Taubah ayat 20. Artinya, orang-orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad di jalan Allah dengan harta benda dan diri mereka adalah lebih tinggi darjatnya di sisi Allah. Itulah orang-orang yang mendapat kemenangan. Ni surah At-Taubah ayat 20. Orang yang dapat kemenangan ialah orang yang beriman, berhijrah serta jihad ke jalan Allah dengan harta bendanya dan diri mereka adalah lebih tinggi darjatnya di sisi Allah. Tak perang pun, ya, tak zaman Rasulullah, di zaman sekarang dia tak perang pun, tapi dia hijrah, ya, dihijrahnya kan perangai dia dengan harta benda dia, diinfakkan dia, disedekah dia, didermakan saja. Dia berhijrah, tak disimpannya harta, ya, dikorbankan untuk orang lain, dikorbankan untuk Islam. Itu hijrah yang paling hebat di sisi Allah Subhanahu. Itu kelebihan yang pertama. Yang kedua, keuntungannya mendapat keredaan Allah. Orang yang berhijrah mendapat keredaan Allah Subhanahu. Firman Allah Ta'ala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsani radhiyallahu anhum wa radu'an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtal anhar.
khalidina fiha abada zalikal fawzul azim. Sadaqallahul azim. Surah At-Taubah ayat 100. Artinya orang-orang yang terdahulu dari pertama-tama masuk Islam di antara orang-orang Muhajirin dan Ansar dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik, Allah redha kepada mereka dan mereka pun redha kepada Allah, dan Allah menyediakan bagi mereka syurga-syurga yang mengalir sungai-sungai di dalamnya. Mereka kekal di dalamnya selama-lamanya. Itulah kemenangan yang besar. Itu hebatnya bab hijrah zaman orang dulu. Untungnya dia dapat diredai Allah Subhanahu. Tujuan hijrah yang paling hebat. Yang kedua iaitu untungnya mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, kelebihan berhijrah ialah mendapat rezeki yang terus menerus, rezeki yang tak putus. Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wallazina hajaru fi sabilillah summa kutilu aw matu la yarzuqannahumullahu rizqan hasanah wa innallaha lahuwa khairur raziqin. Sadaqallahul azim. Artinya, dan orang-orang yang berhijrah di jalan Allah kemudian mereka dibunuh atau mati, benar-benar Allah akan memberikan kepada mereka rezeki yang baik, yakni syurga. Dan sesungguhnya Allah tidak adalah sebaik-baik pemberi rezeki. Surah Al-Hajj ayat 58. Maksudnya, orang yang berhijrah ke jalan Allah Ta'ala, mereka mati pula dibunuh di pertengahan jalan, Allah akan berikan pada mereka rezeki yang lagi baik, yakni syurga Allah Subhanahu. Itu yang ketiga kelebihan. Yang keempat, untungnya berhijrah ialah mendapat kebaikan di dunia dan di akhirat. Allah. Hijrahnya di dunia saja, tapi kebaikannya dunia pun dapat, akhirat pun dapat. Dalilnya Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, wallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwis annahum fid dunya hasanah wala ajrul akhirah akbaru law kanu ya'lamun. Surah An-Nahl ayat 41. Dan orang-orang yang berhijrah kerana Allah sesudah mereka diinaya, pasti kami akan memberikan tempat yang bagus kepada mereka di dunia. Sesungguhnya pahala di akhirat adalah lebih besar kalau mereka mengetahui. Allah Ta'ala. Ya, dia hijrah perasal diusir ataupun dihalau mereka, dia diusir, kemudian dia diberi tempat Allah Ta'ala yang lagi baik di tempat yang baru. Maksudnya kita jangan bimbang, kita kena terkena kita buat hijrah ni, mungkin tempat yang baru tu lagi hebat dia punya impak dia, kebaikan. Akhirat lagi hebat balasannya. Itulah antara kebaikan-kebaikan yang diperolehi oleh orang-orang yang berhijrah. Meskipun setiap ayat yang kita sebutkan tadi merujuk kepada hijrah dengan makna berpindah dari satu tempat ke tempat lain, namun tidak salah jika kita memahaminya dengan makna berpindah dari satu sikap yang tercela kepada sikap yang terpuji. Seperti berhijrah dari sifat menyombongkan diri kepada sifat rendah hati, lalai kepada ingat dan dusta kepada jujur, khianat kepada amanah, dari berpihak kepada musuh kepada berpihak kepada umat Islam dan lain sebagainya. Juga mengandungi makna berhijrah dalam sikap. Jika kita berpindah ke kelompok orang-orang awam kepada kelompok orang-orang khusus yang lebih taat dan lebih menjaga diri, hingga sampai kepada darjat para wali, para syuhada dan orang-orang soleh dan lainnya. Itu hijrah yang hebat. Berhijrah dalam sikap ini juga berat dan juga dapat dijadikan sebagai barometer ataupun pengukur kebenaran iman kita. Bab sikap kita di dalam hati, ya. Sikap iman yang di dalam hati, kebenaran yang dalam hati macam mana? Bab sikap itu hanya akan dapat dicapai oleh orang-orang yang benar-benar beriman dan memperjuangkannya di dalam hidup. Sebab tu sikap yang perlu diambil bila memahami sunnatullah ini ialah, pertama, bila dah ada ilmu,
kita ambil sikap yang pertama, sikap terus menghayati makna berhijrah dan melihatnya sebagai perintah yang mesti dilaksanakan. Tu masuk isyak ya. Sikap yang pertama, terus menghayati makna hijrah dan melihatnya sebagai perintah yang mesti dilaksanakan. Hijrah pastikan kita laksanakan juga. So, kita hayati makna hijrah. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innal ladzina natawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha faulaika ma'wahum jahannam wasa'at masiro. Artinya, sesungguhnya orang-orang yang diwafatkan malaikat dalam keadaan menghina dirinya sendiri, yakni kepada mereka malaikat bertanya, dalam keadaan bagaimana kamu ini? Mereka menjawab, adalah kami orang-orang yang tertindas di negeri Mekah. Pada malaikat berkata, bukankah bumi Allah itu luas sehingga kamu dapat berhijrah di bumi ini? Orang-orang itu tempatnya neraka Jahanam, dan Jahanam itu seburuk-buruknya tempat kembali. Tu ya, sebab tu bila kita tertindas ke satu tempat, pastikan kita berhijrah. Malaikat dah bagi tahu dah, bukannya tempat bumi ni kecil, bumi ni luas untuk kita sebagai manusia. Tu surah An-Nisa ayat 97. Sikap yang pertama, pastikan kita terus menghayati makna hijrah dan melihatnya sebagai perintah yang mesti dilaksanakan. Yang kedua, kita mengambil sikap senantiasa berusaha untuk meneruskan makna hijrah. Kerana hijrah adalah barometer keimanan ya. Tengok level iman kita macam mana. Allah berfirman, wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi allazina amanu na'awa'u wan nasara ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Al-Anfal ayat 74. Artinya, orang-orang yang beriman dan berhijrah serta berjihad pada jalan Allah, orang-orang yang memberi tempat kediaman dan memberi pertolongan kepada orang-orang yang muhajirin, mereka itulah orang-orang yang benar-benar beriman. Mereka memperolehi ampunan dan rezeki nikmat yang mulia. Ya, siapa yang tolong orang yang berhijrah, orang yang musafir, bagi pertolongan, bagi kediaman, itulah benar-benar orang yang beriman. Dan yang ketiga, sikap yang perlu kita ambil ialah terus berjuang dan sabar jika suatu hijrah telah dilakukan, kerana mungkin akan diuji dengan kesulitan dan rintangan hidup duniawi. Bila berhijrah, pasti akan ada obstacle, ada halangan yang hebat yang Allah hendak uji kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Summa inna rabbaka lillazina hajaru min ba'di ma futinu summa jahadu wa sabaru inna rabbaka min ba'diha laghafurur rahim. Artinya, surah An-Nahl ayat 10, sesungguhnya Tuhanmu, yakni pelindung bagi orang-orang yang berhijrah sesudah menderita cubaan, kemudian mereka berjihad dengan sabar. Sesungguhnya Tuhanmu sesudah itu benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ya, Allah pelindung kita untuk orang yang berhijrah walaupun diuji, walaupun derita dalam cubaan. Kemudian mereka berjihad dengan sabar. Sesungguhnya Tuhan sesudah itu benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Bimbang ya, jaga bab kesabaran kita waktu berhijrah. Mudah-mudahan terus berjuang dan bersabar untuk orang-orang yang berhijrah. Mudah-mudahan dengan perbahasan ini kita akan bersiap sedia dengan segala kemungkinan yang akan dihadapi dalam mempertahankan keimanan kita, termasuk dengan berhijrah ke jalan Allah.
kita tidak menganggapnya sebagai sesuatu yang merugikan, justru sebaliknya akan memberi kebaikan yang banyak di dunia dan di akhirat. InsyaAllah habis sunatullah yang ke-17, iaitu siapa berhijrah pasti akan dapat banyak kebaikannya dalam berhijrah. InsyaAllah kita akan jumpa esok InsyaAllah subuh untuk surau, silap saya, surau hari Ahad. Kalau ikut jadual surau Bukit Puchong, Bandar Bukit, bukan surau, Masjid Bandar Bukit Puchong, insyaAllah pagi besok. Sambung sunatullah yang ke-18, iaitu siapa yang menyombongkan diri pasti akan direndahkan. Tajuk sunatullah yang ke-18 besok, siapa yang menyombongkan diri pasti akan direndahkan. InsyaAllah saya ucapkan ribuan terima kasih pada surau Ar-Raihan, Haji Zul dan kawan-kawan. Mohon ribuan terima kasih, mohon maaf silap-silap. Doakan kami sekeluarga di Bangi dan di Turki. Doakan anak kami sana sedang pulun kitab. Ada 3 orang di sana, mohon doakan. Sana pun hebat, dia punya COVID, tapi Allah jaga, insyaAllah. Kita doakan terus, jangan berhenti, biar dia pulang habis. Mohon dia seorang tengah pulun dengan exam kitab. Mudah-mudahan balik jadi orang-orang masjid dan surau untuk generasi yang akan datang, insyaAllah. Terima kasih pada surau Ar-Raihan, Bandar Teknologi, bagi peluang untuk online. Mudah-mudahan berdoa terus biar kita dapat offline kuliah besok di surau Ar-Raihan. Mana yang baik, yang terbaik terus daripada Allah Ta'ala, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudah sudahi surah Al-Fatihah. InsyaAllah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wassahi ajsadana wan nawwir qulubana wasabbit imanana wa ahsin a'malana wassi arzaqana wa ilal khairi qaribana wa nishari amina wa ahli hawadina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa ala alika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu abuluka bi ni'matika alayya wa abu bi zambi faghfirli fa innahu dzunuba illa anta tahassanna bil jabar wa tasamna bil malakut allazi la yamut isrifannal bala wal waba innaka ala kulli syai'in qadir a'udzu bi kalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuku hayallah. Bismillah masyaallah la yasrifu suwa ilallah. Bismillah masyaallah ma kana min nikmatin faminallah. Bismillah masyaallah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillah masyaallah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahir khairil asma. Bismillahillazi la yadurru ma asmihi syai'un fi Bismillahillazi la yadurru ma asmi azza. Bismillahil kafi. Bismillahil muafi. Bismillahillazi la yadurru ma asmi syai'un fil ard wala fis samai wasami'u alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tani rabbi. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'an nazzajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su' wa min syarri kulli dabbah anta akhizun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala siratim mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. A'udzu billahi minan nar min syarri kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wa lirrasul mu'minin. Allahumma ghnina bihalalin haramik wa biman siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr
Ya Ahad Ya Samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhanallahil aliyyil dayyan, subhanallah syadidil arkan, subhana man yazhabu bil laili wa ya'ti bin nahar, subhana man la yushghiluhu sya'nu an sya'an, subhanallahil hannani mannan, subhanallah musabbahi fi kulli makan. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa tawakkaltu rabbul arsyil azim. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu mahraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkalallaha fa huwa hasbuhu innallaha baligh qad ja'alallahu likulli syai'in qadra. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wa la fis samaa'i wa samiul alim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maulana wa ni'man nasir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar. Wassallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah jumpa esok pagi lepas subuh, InsyaAllah.